Okay. Ito sa bali, abangir mga idol, PNP at dati ilawlawag da pakaseknan ti napasama ka disgrasya itay laing kalabes. May panggap ka DJ panagdinong party motorsiklo ken patrol car datoy. Update, may panggap pa lang ka datoy disgrasya dito yung syudad Tilawag. May idol Lawrence, iti PNP. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Inlawlawag ni Police Captain Rudy James Hakal na iti PNP Lawag nga ada iti PNP Traffic Division dagiti may bagbaga ang mapukpukaw aramit iti nagbali na biktima ti aksidente iti Calabes. Ditoy nga inlawlawag pa iti Deputy Chief of Police nga ada iti restriction dagiti dua a pulis akaraman ti aksidente kabayatan ti investigasyon na kadakwada ken na ibaga ang nagpalikor test da pay tapno iti kasta ket fair kadagiti agsinumbangir a partido ken impaganit getna ada gitoy ket naka-duty da imbatad ti Dicop a willing dagiti kameng ti PNP at tumulong itinatayan lakit di no kaya da. Dahil ang question mo sir, allegedly nga mapukpukaw data gamit na dati na disgrasya iti sa kalman. Akit adatoy apo traffic division naka safekeeping naka-custody kanyami. So ururayan nila nga umay claim dito yung police station di kita gamit na dati na aksidente. So di kita pamilya na datoy apong kay madanaan kanyo pakadanagan di gamit na datoy custody ti traffic division. Dito driver tayo ti patrol that time naka-restricted da po dito police station. And then the same time po, di ko nakaroon di last nga interview di kita upon the incident happen, pinamedical mate at no fair tayo nga makita tayo no under influence mo lati liquor no nakainom daw no saan. Yes. So sida po the result na negative. So di kita duwa nga involved magkabadi that to the police station nga restricted. Pero according di may isang involved nga driver ti patrol tinawagan isuna iti may isang kapamilya iti natayan ket kuna na agsasang may kaminto ta police station tagsasangon tayon to no kasta hantay mo na daw dawat apo ti aksidente willing mo nga tumulong di kiti police tayo no makaya lakit di nga dati pagsasaritaan. May naig iti daytoy ket kinunat ti pamilya iti biktima ano kuma nagwangwang ti patrol car ket saan kumakasa tinamsaakan ti miyembro iti pamilyada ken iti daytoy agundaway ket saan da paylaeng nga nakasagana sumango kadagiti dua a pulis gapu ta iruray da amariing iti lubbon ti biktima api musay naamwan ang nataningan ti lubbon iti biktima iti 5 aldaw gapu ta agpapan kadagiti agundaway ket awampay iti puot na. Pinapasama nga dapat tricycle nga tinding nga imbabayan na i-detalya na tawan warning gate police patrol awan wangwang na awan ti silaw na ko mga subject kinakalaan. May naig iti daytoy ket sinungbatan ti PNP iti issue pakasaknan ti blinker. Nakawangwang naka-blinker isang kang agwangwangwang naka-blinker. No ibig sabihin no siga nga civilian ko naka-blinker ka makikita ba lang? Makikita ta pulisan nga blinker. Oh, peta dahil nga road aksidente. One way going to north. Dito ba kalera? So, it's siyempre dyan pulis tayo. Anong ekspektaran nga da rumor dyan? Dati rumor tat nga CCTV footage tanong maliwanagan tayo mami na po. Dito yung China Bank. Nga makita tayo dyan. Nga baga na pa dati may isang kabsat nun sa may isang LGBT nga nagpa-interview na the helmet daw. Sirikitaan tayo yung CCTV, mga nakasuta helmet na. So, which nga talaga. So, dahil magbagatay lang iti pupod no apo. Mangnamnama ti pamilya iti biktima nga iti mabita tiyempo ket magunodan iti bagbagada a hustisya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.